vlog on takaisin. Ja wow, millinen rollercoaster meidän siinä oltiin viimeiset näytöllä aika. Eilisessä vlogissa siis hakkasin haikeksi jäämään. Ja missä haikuksessa me jäimme? Loomenikult covidissa. Kõik, koko peräkä. Ja kellen on lapset, se teab, et lastega koos haige olla. Juba yksi lastega ruvet haige olla, aga me nendega koos. See on kirstordilist. See on juba midagi muud. Ja oi jumal küll, see covid lihtsalt... See on ebareaalselt nõme asi. Et nagu kui öeldakse, et stay safe on ju, siis stay safe. Ära saa covidit, kui sul on võimalik või tee midagi, et selleks, et sa ei nakatuks sellesse. Ma jahad lihtsalt, meil oli nagu kõik maailma süüdööd, mis sa võid ette kujutada, kõik olid siin kamba peal olemas. Kõikidel meil oli päevi ja päevi, palavik, üli ebamugav, kõik on valus, üli rõve sügelev köha, nohu, maitsed läinud, lõhnad läinud. Kõik ja noh, siis nagu lapsed täiskasvanud korraga on ju. See oli lihtsalt kohutav ja kui sa mõtled, et sa hakkab ära minema, et oh nice on ju, et praegu on nagu see põdemisaeg on lühem, isolatsiooni aeg on ülilühike. Sa hakkab ära minema, siis sul jäävad nagu mingid väiksed mõned asjakesed venne veel alle, seal on mingi emmal on võits nohu. Ja minul jäi siis selline sümptom, et mul on süda paha kogu aeg. Nagu kas te teete nalja väe? Noh, mul oli juba see aasta süda paha, kas ma ei ole juba saanud nagu piisavalt seda väe? Niimoodi, et märkan omikul üles, mul on seda vaha, praegu näiteks on ka, mul on siin see kohv on ju. Ma nagu, ma ei taha seda, kui ma pean seda jooma, sest et ma olen väga väsinud. Ja it sucks. Ma postitsin instasse ka sellest ja siis, no räigelt paljud inimesed kirjusid, et neil on see sama see iiveduse sümptom ja nad ei saanud aru nagu, mis toimub, milles see on. Ja lihtsalt seda jälle, noh sa ei tea jälle umbes kaua see sul kestab, mine see üle läheb nagu... Nii, tann. Et mul oli juba novembris oli mingi mega Christmas vibes ja yeah, so happy, lumid oli maha lahe. Ja siis nüüd terves, et detsember on olnud nagu kohutav. Lihtsalt kohutav. Aga vähemalt me saime selle põetud. Nii et jõuludeks oleme nagu vähemalt korras. Uuesti juhid võiks seda saada kohe. Nii et ma loodan, et natuke aega saab äkki nagu rahu sellest. Aga jah, ühesõnaga isolatsioonid on meil läbi, siin liigume ringi, Nikolas ei lasta tagasi minna. Ja ma olen siis nüüd Emmaga täna esimest päevalla 8 kodus. Panime selle laatsariti siin kinni ja kodus on siis mõnus segadus kõik lihtsalt. Ja see kidi, kust alustada nagu mingite asjadega, eriti kuna mul on veel nagu halb olla ka endal. Et jah. Ja alati ju haigused juhtuvad nagu... Alati nagu kõige ebasobivamal ajal, ehk siis terve see nädal, mis praegu käib. Meil pidi olema, et iga päev pidi mingi asja olema. Mingid jõulukontserdid, massaasid, hambaarstid, igast sellised asjad pidi me loomulikult ära kantseldama. Et nüüd need asjad, mis tulevad edasi see nädal, need on nagu fine. Aga siis kui ma neid aega nagu ära tühistasin, siis ka need inimesed, kes need teenused pakuvad ja niimoodi ütlesid, et nad on ise ka COVID-is, neil töökaaslased on COVID-is. Ja siis see tundub nagu täiesti mingi uus laine. Ja hästi palju nagu veidraid sümptomeid oli. Üleüldine sõike mingi isutus. Et sa nagu tahad süüa. Sa nagu pead sööma. Aga samas sul ei ole millegi isu ja see on nagu super veider. Sest mul ei ole seda kunagi. Mul on alati nagu söögisu. Kuule temale auru tegema. Ja vaata, muidu seda selle nahukesega edeneb. Täna peaks olema Netflixis Squid Gamesi... Finaali osa, ootame, kas see on välja tulnud. Ah, see on olemas. Exciting! Nii, kuna mul täna on nagu veits vähem paha olla, kui mul näiteks oli eile, kus ma mingi pool päeval siis lamasin moodis, siis ma tahan toimetada. Ma tegin eile oma pintslitele pesu. Oleme nüüd ausad, kui harva me oma pintsleid peseme, mina pesan. Väga harva, and it's really nasty. Aga kui need ükskord puhtaks saavad, oi kui jaa nädega, on uuesti meiki teha. Ma teen väikse kerge meigikese, sest et mul on plaan, ma tahaks filmida ära kaks riili. Lihtsalt niisama riilid, mul on nagu kaks sükkest pühade teemalist mõtet, mida ma tahaks riiliks teha. Ja praegu ma panin ema magama, nii et
Mul on seda iseenesest võimalust teha, sest teisi ka pole kodus. Ja maja on minu. Vahest mul lihtsalt tuleb sellised nagu creative mõtteid, mida ma tahan teostada. Nii et ma tahaks need riilid ära teha. Mõne jääks tagasi selline brand nagu Avene. Ma ei ole kindel, kuidas see altatakse. Saatis mulle pakki oma kreemidega. Ja kui mul sai eile näokreem otsa, siis ongi õige aeg neid proovida. See tundub nii luksuslik. Nüüd mõelest seda brändi kasutas mu ema. Ma olin meidis noorem. Ja avastasin selle refillable pakendiga. Ja alati need asjad, mis ema kasutab, on mingi luksuslik. Mul on siin magamistavas lihtsalt kohutav segadus. Ja siin ma tahan filmida ka need riilid, nii et edu mulle. See kreem tundub ülisiidine, sükke mõnus. Hästi suur vahe selle kreemiga, mis mul eelmisena oli. Mul oli see Dr. Hauska see roosi näokreem. Keili soovitusel, sest tema kasutab seda. Ja see oli sükke hästi rasvane, rich, sükke tummine, nagu hoopistise kohtsega. Nii et nüüd nagu vahelduseks on ülimõnus kasutada mingit teistmoodi kreemi, mis on sükke nagu kerge, smooth, mõnus, väga mõnus. Nii et ma panen siin praegu nüüd mingi vlogmassi video peale. Mul on see, et ma vaatan väga paljusid vlogmassid, aga nii Nelli oma on alati esimene, mis ma käima klikin. See on kuidagi nii, no, kaks last, kodane ema, sama. Sain oma riili tehtud, ma tegin siis väikse sellise jõulu transformationi magamistuvas. Ja Inchbox olid need Hemtexist ostetud Fresnel voodi pesud. Võibolla kunagi olnud sellised, nii et väga põnev, kuidas need siis on. Väiksed tulukesed, siin väike nurkake, mul on siin kuuse lõhnaline küünal, mille saatsi mulle tünnine pood nagu mantra. Ha, kirjutasid mulle siis, et kuna nad on näinud, et mulle väga meeldivad lõhnaküünlad, siis saasid mulle paar tükki ja see on mega hea lõhnaga. Nii, ja minu adventikalender ka, mis oli muidugi selles mõttes natuke nagu pettumustavistav, et ma ostan alati kõik pesikumad. Ja siis ma vaatasin, et okei, see muumid oma nagu nonna ostan selle, siis ma eeldasin, et siin on nagu muumikujulise šokoladid sees. Muidugi mitte, siin on need kõige tavalisemad, mis on igas adventikalendris. Ütleme nii, et mina ei saa hommikult oma adventikalendrit lahti teha, sest et Nikolas teeb selle lahti ja siis toob selle šokoladi mulle voodisse. Aga tänane on meil siin sees, nii et teeme selle koos lahti. Seitsmes. Ja siin sees on küll nagu sellised nõinud pildid muumidest. Eriti kriipi näoga. Väga pikk. Okei. Muidugi ei tahaks praegu süüa. Tegelikult peaks midagi hommikus võiks vaikid sööma, sest et on see, et kui mul on siis kui halb olla ja siis mul ei ole nagu sõisu ka ja siis sul nagu tekib juba nälg ja siis see kõik kaus on mingi... See ka enne seda, et kui emme ärkab, siis ma üritan mingisuguse bowli endale ikkagi teha ja mul on siin rabast mangolassi, mislid siia peale ja siis sunni viisiliselt midagi värsket ka, kuigi ma ütlen ausalt, et see ei ta. Just täna, kui ma olen üksi kodus, siis ema üle mitme nädala teeb väga lühikse une hommikul. Muidu nüüd ma selle ajal teen, et ta paneb nagu kaks väikest tund kokku, teeb mingi üle kolme tunni, rahulikult magab, chillib ja siis täna not today. Sain teid natukene rahulikumaks, jah? Siis nüüd täna ta ei teha meil mitte kuskil olla kui minu siles. Ja mõtlesin, et teen kiire jõuluasjade haulis. Me käisime meile Nikolasega Rokas jõuluasju ostmas, et natukene seda meeleolu luua, sest seda ei ole meil siin olnud. Ja ma mõtlesin, et vaatame siin need asjad koos üle. Kõigepealt siis Hemtexist on meil siin sellised toredad asjad nagu need nagu flanell voodi pesud. Ma ostsin siis kaks komplekti selliseid ja need oli sellikast erinevaid, sellised väga retro vaibiga. Täiega meeldivad. Siis ma läksin küll jahtima siis heledaid kuuseehteid meie kuusekesele, kui see kunagi siia jõuab. Ja Nikolas tahtis ka panustada.
Ja tema valis sellise. Tema valis sellise meile kuse peale. Nii et jätkame retro teemal. Ja kuna meil on Nikolase sünnist saatiga traditsioon, et iga aasta siis lapsed saavad ise valida endale kuuse peale siis ühe ehte, siis Nikolas endale valis see aasta sellise auto kingitustega. Ja hendeksist ma võtsin meile ka köögiretikud, sellised natukene joulu vibes. Nii, need olid nüüd kõik asjad, mis me võtsime hendeksist. Siis me käisime ka Home for Use. Ma võtsin kaks sellist kuuli. Siis ma võtsin sealt ühe suure komplekti sellised valgeid, mis peaksid siis enam vähem matchima nendega, mis ma ostsin sealt Hortesest. Ja siis Home for Use veel 4 candy cane kaunistust. Ja siis viimaseks me otsisime emmale siis ka, et mis see tema nagu esimene kuusehe võiks olla. Ja me käisime Prismas, kust me võtsime sellise valge siili. Nii et tegelikult ma peaks panema nendele laste kuusehetele külge ka aasta arvud. Kas mingid sildikesed tegema siia või kuidagi niimoodi, et muidu sa läheb lihtsalt meelest ära, mis mille lastetud on. Ma arvan, kuuse toomiseni meil läheb midagi veel natukene aega, sest kuna meil on põranda küte, siis see alati teeb selle kuusega suht ruttu nagu 1-0. Magamist on jälle täiesti pea peale põranud. Ma praegu ehitan siia ühte väikest pesa juurde. Meil juhtus kuidagi niimoodi, et kaks õhtut järjest on nüüd Ilsil mingid jõulutöö, mingid üritused, järgid, särgid. Ja see tähendab seda, et Nikolas tahab olla meie juures, siin, pesas. Ja üritangi siis nüüd luua mingid üks lahendust, et ma saaksin talle selle pesa siia mahutada. See on see, et jäta Liisa üheks päevaks üksi koju. Ja sa tuled tagasi, nii et... Kõik on muutunud. Tuba ei praegu täiesti error, aga no kaks ööd äkki peame vastu. Peasi, et lastel oleks mugav ja cozy. Nii, ja nüüd, kui ma siin veel vaba hetk, siis ma peaks tegelikult mingi söögiga valmis tegema, kuigi ma ei taha mitte midagi. Aga mine ei ole ainult inimene siin majas, kes sööb, nii et... Annaks oleme olnud piisavalt laisk juba mine aeg tagasi ja ostan mingid poolfabrikaate, mida ma nüüd saan siin ahju visata. Mingi siuke värk. Panen selle ahju, teeme äkki mingi tatart kõrvale ja salatit ja siis peaks juba olema hästi küll. Proovime seda. Täitsa, okei, pole midagi, hullu. Kell hakkab kohe 7 saama ja ma olen nüüd siis lastega siin üksi kodus täna. Käisime lasteaias järgi ennal. Ema, natuke sõin rohelist kasuulit. Ja mis me nüüd tegema hakkame? Me hakkame pitsuseid kutsetama. Jaa, meil on siin plaanis nii piparkoogitaiglast kui ka muretaiglast teha siis küpsiseid. Liitan siin endale praegu mingit õhtusöögilaadset toodet valmistada, et midagi süüa, sest et ma juba tean, et meil tuleb täna pikk õhtu. Sest tema praegu alles magab ja kell on mingi, ma ei tea, sõike veerand 8, hakkab pool 8 saama ja see ei ole ta ööni. Nii et you can never go wrong. Rukki pala või leona. Aga võtame vahepeal ahjust välja meie küpsiseid. Appi, kui toredad need on. Meil on siis tavaline valgetainas siin. Piparkugi teines ja siis me mõned
segasime kokku kaks tainast. Jumala vahe. Tere hommikust, käes on reede ja meie öö kõik pead jalad koos ühes toas läks täitsa normaalselt. Kartsin hullemat, aga kuna emal on lihtsalt natuke nohu, siis ta öösel oli siuke rahutu. Aga ja ma ei eeldanudki, et meil et midagi muud tuleb. Aga igatahes kõik sain natukene vähemalt magada. Ja nüüd vaatame seda. Üksine kodus kaks vä? Ja. Ma tunnen, et iga hommikuga nagu see iiveldus ja tema läheb vähemaks. Mis on väga tore. Nii et täna ma juba saan kohvi juua nagu normaalselt, aga kohvi maise lihtsalt on nagu juba natuke veel vale, et mõned nagu mingid maitsemeelad nagu veits võtavad aega, et taastuda. Mina lähen nüüd kohe arsti käin ripsvõttes ära, sest et COVID ajal ka ma pidin riisvaja ka ära tühistama, aga mu tehnika on lihtsalt nii hea inimene, et ta mingi oma vast ajast pakkus mulle nii kiirelt kui võimalik uusi aegu, kuigi alati ju tehnikutel kõik ajad on täis mingi täiesti back-to-back pukitud. Nii et ma saangi nüüd veel täna hommikul seal ära käia ja see on sellepärast mega tore, et meil on täna Sparki jõulupidu ja siis ma saan vähemalt oma silmad korda. Nii et ma joongisin nüüd oma kohvi lõpuni, chillin natukene veel lastega. Ja siis lähme ripsvõttesse. Teeme adventikalendrit lahti. Täna on meil 8. Nikolas juba tegi selle lahti. See on mingi inimene sõitmas kelguga. Ja siin sees on meil väike müü. Oota. Ja mina sain täna kalendri seest Snickersi kommi. Tšau! No nii, ma nüüd kodust tagasi ja Vilsil veits vedas, sest et enne seda, kui ma hakkasin ripsvõttesse minemas, ma panin emma tuttu õue ja ma tõtsin tagasi ja ta ikka magab. Teil oli siin selles mõttes väga lihtne ja kuna ma enne süüa jõudnud, siis mul on kõht nii tühi, et ma lihtsalt kõngen juba. Aga samas mul on ikka nagu see, et ma ei taha eriti midagi. Ma tegin jälle rukkipala võiksid ja jään need kiirelt sisse sööma ja siis tegelikult hakkama suht sättima ennast ja juba jälle liikuma. Meil on Sparkis siis juba päevane üritus täna. Nii, ma nüüd tegin magamistoast üks tüdrukute toa. Emma on mul ka siin. Ja riitan ennast kiirelt ka valmis panna siis meie jõuluistumiseks. Mul noostades täiesti nulli teed, mida teha võiks. Kuna see on ikkagi jõulud, siis mu ainuke mõte on, et liner. Ma ei tea, kas punast suurt viitsid teha. Ma proovin seda liner teha ja vaata, mis sellest saab. Tavaliselt see on mingi täielik katastroof. Aga vaatame. Kui suur on tõenäosus, et see teine liner tuleb samasugune? Muidugi ta ei tulnud, ta oli mingi massiv. Sain hakkama. Nii ma rohkem ei puuduta, muidu läheb käest ära, ma juba tean. Nii, ja ma panen endale vlogmatsiga käima, et jõuda nende kilusti järjele. Seega, kui lähete nüüd siin vist kiirenduse peale. Juksed ma arvan, ma lihtsalt sirgan ära, natukene korrutan nagu niimoodi siit alt sisse poole. Mulle meedib see keeluk. Aga me peame nüüd valima riided välja, mis me paneme selga. Ja kuna ma lähen üksi paariks tõniks, siis ei pea siga olema mingi imetamiskõlbulik riietus. Mitte, et mul oleks mingi väga valida midagi sealt kapist. Aga vaatame koos taaskord.
ja Emma on praegu nii nunnu siin lihtsalt lihtsalt ilusti oma selles beebipörni toolis. Ma ei tea, mis tal eile oli, ta oli lihtsalt nagu tundis ennast, ma ei tea, kas nii kehvasti või lihtsalt terve päev nagu oli väga raske, kui ta muidu kogu nagu nii rõõmus ja siit ei rahulik ja oma ette vaikne. Teeb siin beebipörni toolis mängid tükka aega. Siis eile lihtsalt ta tahtiski ainult süles olla ja süles oli ka nagu rahutu ja siples ja ta oli meeldinud. Aga samas nagu kõik, mis ma proovisin teda aidata, siis noh, kõik ma tegin, mida ma suutsin välja mõelda, et võiks aidata. Okei, mu esimene variant on selline nahkpükstega, selline cozy talvine. Ma küll mõtlesin jälle, et ma panen mingi sukkapüksid ja mingi seeliku ja värki. Ma tean, meil on seal selline nagu lihtsalt mõnus istumine. Ja võiks midagi mugavad siis juba anna, aga samas ikkagi nagu linnariideid. Ma tõisin just poole proovimise ajal meelda, et mul on üks selline kompsun kleit kõrge kaalusega. Üli mõnusast pehmest materjalist ja ma ei ole seda kordagi saanud kanda, sellepärast, et kuna ta on pikk kleit, siis ma ei saa sellega imetada. Ja ma arvan, et ma panen selle, ehk siis ikkagi sukkapüksid. Nüüd võikski veel teha juksud korda. Ma tean, et siia luki juurde sobib tegelikult üli hästi see must peavõru, aga ma tõmban ikkagi sirgendajaga juustest läbi, sest kuna hommikul pesin ja siis jätsin nad nagu kuiva lihtsalt, siis ma olen võtnud igasuguseid huvitavaid kujundeid. Ma jõudsin just Rokkalmare keskuse parklasse ja mul on nüüd vaja minna leida mingisugune jõulukink, mis saaks 15 euri sisse, mis sobiks neljale naisele. Sest, et meil on siis töö juures see, ma ei mäleta, mis selle mängu nimi on, pärast küsin järgi neilt. Ja sõnaga, see on nagu kinkide varastamine. Ehk siis kõik peab tegema ühe 15 eurise kingi, mis nagu teoreetiliselt peaks kõigile sobima. Ja see hakkab nagu kinkide varastamine. Sõnaga, pärast vaatame, kuidas see käib. Aga ma tulin nüüd Rokka ja mul on nagu idee olemas, mida ma tahaks kokku panna. Tavaliselt ma olen ostnud sinna kas mingi kaardimängu või mingi üks asja, aga seekord mul on selline mõte, et tahaks leida mingi täega nunnu kruusi, osta kakaod, minivahu komme ja siis äkki vaatame midagi, äkki ma peal siin 15 euri sisse, ma ei ole kindel. Aga see on ka teha nagu selline jõulukakao set. Ja lisaks on läks mul vaja siit haarata ka üks laste kingitus, sest pühapäeval Nikolas ja Nils lähevad sünnipäevale kohe hommikul vara. Nii et vaatame, kas ma jõuan, sest ma peaksin 50 minuti pärast olema kontoris. Sest meil hakkab kolm ja kell on praegu 20. Nii et paneme need hõlmad kinni. Ja lähme vaatame, mis põnevad poes on 15 euri eest. Issan juba, ma läksin nii stressi juba seal poes. Kell on 14.55, ehk siis ma kulutasin 45 minutit, et oma asju siin kokku otsida, sest ma olen muidugi see inimene, et kui ma leian midagi, siis ma ei suuda nagu pühenduda kohe sellele asjale, vaid mul on vaja läbi vaadata absoluutselt kõik poed, kus võib olla sellele alternatiivi. Äkki ma leian parem, äkki ma leian sootsama. Oh my god, reaalselt. Aga lõpp hea kõik hea, sest ma sain nii selle pühapäevase sünnipäeva jaoks ühe mingi mängu ja hunniku Yum Earth pulga komme. Ja siis Sparki kingi jaoks ma näitin selle. Ma jäin väga rahule oma leitudega ja mul kulus alla 15 euri koos kinkikotiga. Nagu what? Igatahes me alustame sellise kruusiga. Ma otsusin ikkagi minna siis nagu mitte konkreetselt jõuluteemalise kruusi teed, sellepärast, et ma rest ei leidnud nagu mitte ühtegi sellist, mis ma mõtlesin, et oleks idekas. Siis on siin muumi kakao,
mini vahukommit. Ja yks kaera piimpäikene. Niin et põhimõtteliselt inimene, kes selle pakki saab, võib minna koju ja kohe endale ühe mõnusa joulukakaoliha. See kõik võib tähendada seda, et mä en hiljaks, mis on absoluutselt tore. Hilinemine on üks mu suurimaid ikke. Aastalt nagu. Aga ühesõnaga, näeme kontoris. Siin on meie kinkikesed kõik reaals. Appi, kui tore! Ja kui ilus kuusk, hello! It's inception! Inception! Kairi, räägi nüüd, mis see kingi varastamine oli? See on siis Zoe Saagilt originaalis nähtud blogides. Nimi on White Elephant. Käib niimoodi, et ma kõigile teedan numbritoosiga. Ja siis see, kes saab number 1, see alustab. Ta võib valida üks tõpa, millise paki avab selle. Number 2 saab otsustada, kas ta varastab number 1 selle paki ära, mis ta nägi juba, või võtab kuuse alt uue. Ja niimoodi käime, kuni kõik on lõpuks leidnud endale kingituse. Alrighty! Teeme siis kiire kingiringi. Kõik varastasid siin endale juba kingitsed ära ja valisid. Mina sain endale Ritualsi lõhnapulgad, need kodu omad ülimega hea lõhnaga. Nii, Lotta? Minul on muumi klaasist jõulukuul kuusele ja näki kätte balm. Väga excited to use this. Nii, Mellu? Mis sa said, Mellu? Mina sain magusat ja siis saboteeri mängu. Kas see on nagu kaardimängu? Jaa. Nagu, aga mitte päris nagu selline nagu... See selle jäljele. Mitte nagu potin. Jah, jäljele laotatav. See on nagu see, mida sa maha pesed või siis ma võin seda hõõrudumist. Nii. Nii, hõõrudumist kätesse minu arust. Mina sain Meigi Schwammide pesumasina. Me ever ever näinud sellest asja. Ja muumi väikse jõuluehte. Varastasin. Ja kõneli asja tuleti juba näinud. No vaadake, kui toredad modellid. Ehk siis, aitasime. Kõnelile veits. Kontentid teha pentidele. Ma olen kodus tagasi ja tervitasid siin vägagi rõõmsad lapsed. Midagi nii tuleme. Sina kaunista praegu piparkokka on jäme natukene siin korrastab. Olin just ema viimases enne ööd unne. Ja kyl on juba 8, aga noh, nii varada ei jää juhul nii ja ta oli suht väsin juba. Ja see on, et kui mul on siis võimalus siin natukene veel toimetada ja oleks vaja piima puubrata. Siis ta tuleb me Nikolasega homme Lotte etendust vaatama, mis on jälle siuke aja aken, mille jooks ilmselt oleks vaja, et kodus on piim. Sparkis oli meil üli tore. See on alati nii äge, sest kohtan nendagi kuidagi nii arva, siis on nii palju alati mõtteid vahetada ja lobiseda ja väga fun oli kõik need mängud ja inglid ja särgid ja värgid. Ja järgmekord me siis näeme nendega jaanuaris, kui meil on talvepäevad Kõrvemaal. Siis vaatame, kuidas ma selle teen, kas lähen koos beebiga. Kuidas me selle teeme? Ilmselt pea minema, sest see on nagu terve päev ja siis öö ka. Ehk siis ma saangi mõelda, kas ma lähen lihtsalt emaga sinna päevaks või ja mööseks või asjaga. Kõige selle peale mõtleme siis, kui jõulud on läbi. Nagu juuresolevalt pildilt kuulda on, siis pump on tööle läinud. Ja mul sai kaameral mälukaart täis, mis on ilmselge vihje, et ma peaksin selle vlogi ära lõpetama.
sest kui ma suudan kahe päevaga oma mälukaarte filmida, siis peaks olema vlog valmis ja emmata üles. Nii et aitäh, et videot vaatasid ja näeme pärast jälle järgmisel. Tšau!